أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой. Вайна цӀахь шуна хилла бохам, и токхамаш хилла, и хиш тӀе девлла. Шуна тӀекхочийла дацахь а, шуьца дакъа долуш, халахетар дакъа долуш ду шуна тхо арахь дерш. АллахӀ Дала собар лойла шуна, хилла зен-зулам диканца метте хӀоттадойла. Дала ийманехь чӀагӀдойла. Шен доккха гӀо а кхачадойла шуна. Тхан доӀанаш, тхан лазамаш, тхан хазахетар шуьца ду-кх даимана. ТӀаккха арахь тхо хиларх синош, догӀмаш, ойланаш шуьца ю вай, цӀахь ю вай. Дала мукъалахь диканна хир ду. Дала ша шена дукха безаш берш зоь боху ша. АллахӀ Дала царах дойла хӀара зераш, вайна хӀиттинарш, тӀехӀиттинарш, массо а хӀара халонаш. Вайна эхартан беркате хир долуш. Юха баккха вай, Дала гӀо дойла шуна. Дала дегнаш тадойла шу, дегнаш хьостийла шу. Шуна хилла бохаман диканца Дала бекхам бойла шуна. Болх Делехь бу, алхьамдулиллахӀ, вайгахь доӀа дар ду, вовшийн белшаш лацар ду, гӀортор ду. Иштта и доӀанца шуьга дош олуш дистхуьлуш ду-кх вай. Вешан дакъа дуй шуна хоуьйтуш, иштта вовшахкхеттачохь лазам болуш дуьйцуш хьехош Ӏа тхо. ТӀаккха кху деношкахь ца ларош цхьа некъаца сихо волуш ваьллина со. Делахь хӀинца а дона доьдуш ду, гӀуллакх дерзаза а ду, тӀаьхьа дисина хӀума ду моьттуш вац со. Жима тӀаьхьа диснехь а. Тахана яйна суна аьлча, селхана хьакхаьчча тахана шалхо а яийтина, Макашахь дукха доккхало долуш машенахь воьдуш ву цхьаъ, виснера ша, иштта некъ баьккхина юха воьдуш ву ша бохуш. И ло дашахь юха а цунах бохам хиларна кхоьруш, тӀаккха доӀа дина-кх вай шуна. Дала шу дика Ӏойтийла, Дала вочух бохамех лардойла шу, марша а Ӏойла шу. Ӏадика йойла. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.